ser spertu na vida, mas sen sorti nu ka nada. Distinu di omi é Ah, tantu vida di promesa. Europa, dentu friu ku txuba, ku nevi ki mo ka ta da nen pa pega pratu, nen pa pega kudjer pa kume ku el, kin ten ki ta kume ku boka. Ai, forti friu ta mata, kuase pundu ta pega, nho Deus. Ai, ai. Já vem toma filho macho que ba Cabo Verde de férias. O rapazinho só sabe de Cabo Verde. Nem para pegar telefone. Credo, Jesus. Mo quem tá põe código. Ya velho, qual é? Alô, Bruno. Ça va ou quoi? Nha rapazinho, ó que sta. Bom, fla, fla, flaro nho que sta mais dentro do Cabo Verde, nho. Ya, um gajo sabe dentro do Cabo Verde, eu credo, mas. Pa primeira vez que nho bai, flaro nho que sta ta mais dentro do Cabo Verde. É, mini sou de meu bode, vou cheio de azar. Qual é? Mo ki nhu sta pa la go, kel gelo go. E abo papá li li, dentu friu rapazinhu, nevi dja kai li, ki kredu, mo nen pa pega telefoni, so si mo ki N ten mobi mei ti ki ta busu. Kredu, i ta fika dentu di Europa ku tudu kel friu li, mas kredu. Nha, sta friu, sta friu, sta friu. Nha, kredu, velho, mi sta kurti Kau Verdi, kredu, yo. Si N sabia mi ia más sedu. Nha fidju matxu, bo fladu ma mininu la di zona ma so di nho. Ah, nha rapazinhu, nha, nha. Ya, bo ta kurti kuza viaji interu si, Zé. Mo ki se nomi propi? No, ka tra pa strilha no, ka tra pa strilha, se kuza é modi. Ah, no, no, klaru, klaru, dja N sabe kes kuza la ka ta fladu. Ai, ok, nha fidju, bo ki sta manda, nho ki sta manda nton. Ya, i da-m ku bo. Ya, pikenu ten un bedjoti la pa Fransa, nu ta txoma-l so François. Mo ki ta txoma se xulu? François. Mon François. Abo, François, François, é mi ki ta txoma François. Oh, kotas ka ten juiz no, yo. Nos ki é jovem também nu ta txeu ta toma konta di terreno si pamo rapaz ta banka bam bam dja sai kuze modi ya ok velho ali nka pode fala txeu ten ki ben otu experiente si dja sai kuze modi no dipos nu ta konbersa yo manti la manti fixi. Ok Bruno ta bon nton oia i pa pasa ben trabadju li dipos nu ta konbersa djobe ta bon txau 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 pa uns ten pega trabadju ti dipos. Bo akorda tanbe pensa ma kuza Ka ta leba strilha no. François? Nha gostosinha ki ta txoman di di François? Pera si. François! Oi, nha txutxuta, nha kozinha preta, nha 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 nha. Mo ku sta, mininu? N sta dreta, bo? Sim, não, dja gosta ku sta tudu dretu, sta tudu dretu. Bu sta na kaza? Sta detadu? Não, por acaso gosi, gosi ki N labanta. N sonha ku bo propi. Credo. Uhum. Dja paga renda? Aham, dja N paga renda sim. Odja, i N ta manda-u dinheru fin di simana pa faze konpra, djobe? Eu bo por acaso N sabe si ba faze konpra kode. Ok, porta dretu nton. Kudadu ku kes rapasinhus ki ta bai di Europa li pamó Fladu un rapasinhu sta idosa forti Ta bai pa buska minis ami di meu nha pretinha ningen pa ka mexi. Credo ami txabaleta oji mi txabaleta so bo ki N kre ka eu sabe. Ah bon fika dretu nton. Ok baby fika dretu dja bon trabadju gazadja pamodi asi bo ka panha konstipason fika dretu nha xeri je t'aime beaucoup moi aussi. Bisous. Ah, tu as commencé a parler français, hein? Moi parle bien français. D'accord. Reste bien. Ah, minha pretinha. Ai. Hum. Beijo ka ta toma jus. Vou pôr no lugar. Boa tarde, mocinho. Nho dexa-m pasa, fladu ma pindó ku.